Kain kami sa pusa. Ay, dali. Ano, ipoy tabi to Mimi. Yan, isa. O, dito. Dito. Choro dayo. Pakain naman dito sa fishing port. Street cut social. Kasi ano yan, tuna. Maguro yan, maguro. Miming. Pagtiraw na Miming. Ilang beses na ito pinakain. Parang gusto eh. Yung isa din pinakain ng anak ko. Mada agitin na papa. Maguro bakari. Churu. Umata? Miming watate. Ayo. Wala. Nag-agawan pa kamong duha. Wala naman Ming. Munay de. Wala no. Ay, madaro. Yan kaway diba? Ganda. Kaway nila eh. Wow. Kawai Ming ko. Oishi? Na. Maguro dayo tsuru. Oh, mada atarasi. Agirote. Oh, lo, di ka na makahinga Miming. Mura magihubak na ni. Gihubak ka Ming? Ay hubak dia kay tagaan kapag churo. Sus ganahan din siya eh. Kawaii. Ayo. Ganda mo na ide. Sawarobi mama. Ay, arigato. Ay, just ay kawai. Oh, kawai ne. Motikairo kaye. Na? Motikairo? Suki, motikairo ka? Iuwi kita sa bahay. Iuwi kayo sa bahay? Ganda-ganda mo ng Miming, wey. Ganda-ganda. Ito yan sa ano. Ayan na. Wala na, busog na. Nabusog na. Hinti kangkang na, Mingming. Ay, may ano mang kaming, may kuto. Oh, kawaii. Kawaii daya. Kawaii di. Matete mo papa mo ima. Ay. Mada tabi muno aro di. Mada tabi muno. Ay si papa. Kainin pa niya. Ala. Ay mada aro da. Para mada aro. Nani kana? Kabilo? Kabilo? Ngaji mo guru. Lo. Tabitiro. Oh, sugoy na. Ima laki ha. Laki. Alam mo papa, abunay. Kainin yung kamay mo. Akin. Kuway man. Magkakaon na kung anak. Nani.